Tuni pen i hun na tam pian inah, inah Lai Siangtho simna honpi khat nei dih ve. I ni sung pana ei gengen sa Lai Siangtho sermon sak ding. Ahih ciangah Lai Siangtho lem ngiat ding hi hang ei. I lem manah ka thulu, ka thulu hi kei na, introduction maw, introduction. A thu masa inah bang gen nuam kiam cih leh, Lai Siangtho sungah gupkhiatna tawh kisai nam thum om ahi ve. In, tua teng pen ei a koi hi ding hiam? Mete, tua pen en suksuk ding. Pawlkhat in, gupkhiatna nam khat bek hi a ci om pah ding ve. I lungsim ah maw, i gen lo hanga a Lai Siangtho sim leng kitel pah ding. Kisian piakpiak kul nawn, hong sian piak kei ding a Lai Siangtho sim kei leng hoih sa leu cin, lawmpa mut hong siam ve hong ci ding. Hoih sa kei leh, leu cin bang, a zuau hi hong ci ding tai ve. Tua sangah a Lai Siangtho sim ding inah hoih taka en ding, i Zolai tawh zong sim ding, tua khit takteh Manglai tawh zong maw, a na kisapna tua i sim ding. A masa inah i phawk dingah Lai Siangtho sungah i kibuaina tampi tak om ahi ve. Lai Siangtho i khiat dan kibang thei lo. Bang dia kibang lo? I tel dan kibang lo. Lai Siangtho pawlkhat inah sim, pawlkhat inah sim phual, mete, word-thu sim dana sim. Pawlkhat inah study. Pawlkhat inah simse lo. Simse lo inah ama hoihsak peuh Lai Siangtho tawh kituak hi ci. Ei mi sungah tua tam pen khat ei ve. A tawpna maw, simse lo in Pasian deihna dan in Lai Siangtho in tua ci za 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 pong inah bang ci a, Pasian thu a kai mang inah a tawpna nial citaka nial in nial khah zo zaw cianga a man dana bang ci om suak Zomi sungah a tua a na tam mahmah. Inah a masa inah Lai Siangtho i sim nak le i sim i Lai Siangtho khempeuh in ei tungah thu hong gen pahpah lo hi ve. Hi inah en pen ei tungah kibulh pahpah, ahih kei leh mi tungah kibulh pahpah. Pawlkhat pen ei tungah hong gen hi loin a dangah, a hun dangah, a mun dangah. Aina, ei, tua pen koi sung pan gentehna bang, bang inah bang ngaihsun pak ding hiam cih leh, Pasian inah Abraham kiangah, na omna mete Ur khua panin a paikhia inla, kong piak nading munah pai in mete. Ei a kibulh dinah, va pai dinah, aina, Kanaan gam va luh ding, va luah sawm lecin a piang dia? Piang khol lo dei ve tua. Pasian in Abraham tungah a thupiak. Tua ciangah Lai Siangtho a kigen khempeuh inah ei tung thu hong gen pahpah lo ahihna. A masa inah dena ka thupatna, gupkhiatna tawh kisai inah nam thum kigelh hi cih tua gen nuam hang. Hi inah a masa penpen inah Ezekiel, Ezekiel a lian 18 maw? En ne, Ezekiel. Inn pan i sim man leh a veka sim dei ve. A thulu bang hiam cih leh a mawhpa si ding hi ci. A mawhpa si ding hi ngiat. Hi inah hih sung munah bang en nuam hiam cih leh gupkhiatna tawh kisai hih sungah upna le sepna tawh gupna ngahna. Upna, faith plus work. Mete, upna le sepna tawh a kithuah takteh vantung gam kitung hi cih Lai Siangtho i a hilhna khat om ahi ve. Tua pen i sim man leh a vek inah, inn pan sim zaw ni inah, tua tang inah Ezekiel en i sim dingah 24na a tawpna tua sim zal ni maw? Ezekiel 18 a neu 24. Ban takinah inn pan zong i study kik ding maw? A neu 24. Khai le sim diam, ahi zongin mihoih khat in a gamtat hoihna teng khawlin, migilote gamtat bangin a min daihuai gamtat siatnate gamtat ding hong kipat leh, ama nungta paisuak ding ahi hiam? Nungta het lo ding hi. A hoih ama gamtatna sate kiphawksak lo ding hi. Ama cihtak lohna le ama mawhna hangin si ding hi. A bupa en leng, a bupa a thulu a dena bang ci ka, a mawhpa si ding hi. Gamtat i hoih leh gamtat hoihna tawh ngah ding in ah, tua gamtat i hoih khit tak ciangin ah gamtat hoih kik nawn kei lecin, tua na gamtat hoih sa teng bang ci, kimawkna suak ding ahih cianga, ahi zong gamtat hoih vet lo dingin, a na sih kuan tak ciang gamtat hoih dingin gamtat a hoih in si lecin, na hoih lohna khempeuh pen bang ci, hong kimaisak dingin mihoih a hong kisim ding hi ci. Tua hi ciang hih Lai Siangtho in a mawhpa si ding hi. A mawh lopa nungta ding hi. Sepna le upna tua lo. Hih sung munah mundang a mete hong kigenna a nihna ah, tua pen sepna le upna lam a maw, Thuciam Lui ah. A nihna ah sepna bek hi leuleu ei. Sepna bek tawh vantung gam nuntakna ngahna. Lai Siangtho in gen mawk hi ei. Manglai a hong kisim leh deih hang maw. Kimkim in a hong simsak hen la. Zolai tawh en kik nawn lo ding tua pen. Manglai tawh na sim pen Zolai tawh nang theih dan hang khia pah ziau ding, kamphen ziau ding nang le nang. Tua hi ziau hi. Sepna le tun, upna le sepna sim phot lai ni maw. Mangmuhna lian, i tua pen i vekin simkhawm ni maw. Mangmuhna lian 14 a neu 12. Mangmuhna lian 14 a neu 12. Nai khat dong khawng vik lel ni maw. Amen. You ready ta ia? I ready le sim ni maw. Pasian thupiakna zui-in Jesu tungah a citak Pasian mite adingin thuakzawhna kisam hi ci. Mikang Lai Siangtho sungah bangci gelh hiam cih leh sungah, This requires the steadfast endurance of the saints, those who obey God's commandments and hold to their faith in Jesus. Bang cia, bang dan ni dia tua? Pasian thupiakna zui-in Jesu tungah a citak Pasian mite adingin thuakzawhna kisam hi. A tawpna hin bang hong gen hiam cih leh, endure the commandment. Aina, Pasian thupiaknate citak taka zui ding. Tua khit takte bang, Jesu, the faith of bang ia, Jesus. Pasian Topa Jesu sungah zong upna nei lai ding. A nih a om kei leh piang lo. Mawk ai ve. Piang lo. Tua hi cianga upna le gamtatna cih tua tawh kisai i Lai Siangtho in ah a na gen sinsenna. Tua a masa in ah gen nuam hi hang hi. Tua pen Lai Siangtho sungah gupkhiatna tawh kisai nam khat hi pan ahi ve. Nam nihna, Mangmuhna lian 22 a neu 14. Hih pen ei Zolai ah a hoih pha kei na maw, deih pha keng in ah, i Zolai tawh sim lo in ah, Manglai tawh maw, Kimkim in ah hong simsak le maw. Blessed are those who wash their robes in, so they can have access to the tree of life and can enter into the city by the gates. Zolai in khia pau le tua. Thupha kipiate pen amau i a puante sawp a, nuntakna singkung, nuntakna kongkhak a lut thei Na, aw khat a hong sim ve, KJV a maw, KJV ai kei leh NKJV ah. Tua kileh kitel ziau ai ve. Okay. Kibang. Blessed are they that do his commandments, that they may have right to the tree of life and may enter in through the gates into the city. Hi na, hih tawh kisai ah ei Zo Lai Siangtho sungah a puan a sawp siangte ci zia. Puan a sawp siangte bang ci a? Nuntak tawntungna ngah ding in ah vantung innpi mete gam khuapi sungah lut kha ding hi ci. A hang a Mikang Lai Siangtho ah gen ai ve sungah, do his commandments, Pasian thukham thukhun a zuite mete, thukham thukhun a zuite bang ci a, nuntak tawntungna lut ding uh a, tua khuapi ah lut kha ding uh hi ci ai ve. Amen. Tua in ah bang gen hiam cih leh, i sung mun ah upna pan a pa lo, sepna lian bek ai ve. Ai na, sepna lian bek. Tua hi leh, tua gupna nam nih ngom tai ve den ai ci. Gupna khat pen upna le sepna ai na. Tun bang, sepna bek tawh vantung gam kitung thei cih mawk. A tawpna bang hi in na um? A thumna pen upna bek tawh, ai na, upna bek tawh. Koi sungah om ding hia tua? Rom a lian 4 a neu 5 mete. I simkhawm diam? Ready nai lo maw? Okay, kei dan kei maw, ready nai lo. Okay, sim ni maw? Ahi zongin, ai, Pasian mai nasepna suang loin upna a suang mipa pen Pasian in mimawh kim lai, midik hi ci-in sang ahih manin, amah tawh a kipawl theih nadingin Pasian in tua mipa upna thupi san hi. I sua bang, bang thu gen a? Upna, gamtatna pan a pa lo. Tua hi leh, tun tua teng khin khai din thu gen dih ve. Ei a koi hi pen in ah na um tam? A tawpna pen ei a hi gige ve. Upna bek tawh hi lian ai ve. Gamtatna tawh vantung gam kitung lo cih tua i Lai Siangtho in a na gen sinsenna. Tun dena tua hi leh, dena tena bang ci, upna ci, upna plus sepna hi. Mete, sepna bek tawh vantung gam kitung hi cihna zong Lai Siangtho sungah om leh, tua hi leh hih Lai Siangtho in ah ei tungah thu hong gen hiam? Hi ta hi ve. Dena sepna bek tawh hi leh, upna bek tawh i cih takteh hong kitukalh ai ve Lai Siangtho. Ai na, kitukalh sinsen hi ta. Faith plus work, faith alone, work, mete, tua lian hong om takteh, tua teng hong kitukalh se, tua hi leh kua tungah hong, ei a dingin ah bang dia upna bek hi ci theih hi hiam? I gen nop tampi om daudau dei maw tua tun. I gen lian ding om zai lo hangah i lungsim in da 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 ci ziahziah ve. Ang gen lian ding leng om tuan lo maw? Ai na. Tua hi cianga tun bang teng en leuleu ding hiam cih leh, i Lai Siangtho simzia ding. I Lai Siangtho simzia ding pawlkhat en dih ve. Tua i simna teng pen koi sungah hong om hiam cih leh, Lai Siangtho i simte i phawk tawntung ding. Lai Siangtho sungah hih, dente Lai Siangtho sung en suk ni in ah, upna le sepna pen kua tungah Pasian in ah na kal hiam cih leh ei Khristiante tung hi lo ahi ve. Tua pen koi sung mun pan a kithei hiam cih leh Lai Siangtho Thuciam Luite en leng sim leng, sepna mate, upna tawh sepna tawh, dena i simna zong, Abraham zong bangci, Abraham zong a upna tawh hong hi zel, a sepna tawh hong hi zel ahi ve. Pasian in ah justify by bang hiam, he is justified as righteous mate. Midik a Pasian in ah bangci na na ciamteh, a sepna, a upna tawh. Tua lo bang sepna tampi tak tua teng hong kial. Tua leh bang hong om, sepna a na kihel sim in ah ei Khristiante a gupna ngah nading bek a gen kai maw, gamtatna a thupi lo a ci lo. Gupna ngah nading in ah, gupna ngah nading in ah upna lian bek hi a cih nak leh Khristiante a ding tua hi lian. Thuciam Lui in Topa Jesu a si nai na? Si nai lo, si nai lo. Bang tawh amau thu kikhen? Thukham tawh ahi na. A deih bangin ah gamtatna. Tua bangin ah gamtat, gamtat hoih ei a cih leh bangci? Suakta ding. Hi mawk ahi ve. Ei hun leuleu tun tu laitakte, bangci dia hi. Tunung hun khenna Sia Thang Lam Mung hong pai lai sin vangin maw. Ei pen bangci a, i phawk lai na, Sia Thang Lam Mung. Ei pen gimna lianpi sungah om lo ding hi mawk ahi ve. Lengto ding tua ma. Ahi na, lengto ding. Gimna lianpi khitte bangci a, kum 1000 manna. Ahi na, kum 1000 manna. Tua hi leh dena i simte en lehang bang om diam cih, sepna le gamtatna pen a na om sim a, bang hun tengah thu hong gen den hiam, hong gen den hiam cih leh a hunin thu hong gen ahi ve. Topa Jesu hong pai takteh ei Pasian in ah hamphatna, by grace, hehpihna, dena i simna, hehpihna lian bek tawh bangci, en gupna ngah thei. Bang hang? Sepna khempeuh Topa Jesu in ah sem khin hi ta. Amen. Sepna khempeuh in sem khin. Dena Thuciam Lui hun sung le hih hehpihna hun hong beiteh bang hong kipan leuleu dih a? Upna le sepna hong kipan dih leuleu ve tuate. A hun a hun a i khen kul. Tu laitak pen upna bek hun hi mawk ahi ve. Amen. I kicin lo hang phamawh lo. Ahi na, i kicin lo hang phamawh lo. Kicing a kisa mahmah khawng i om dia. Mikangte na bangci hiam cih leh, you are, bang hia, perfect as, bang hia, you are, as the way you are. Na hih bang lianin ah bangci, na kicing hi ci. A manna, honestly, bang hia, speaking, you are, bang hia, imperfect as the way you are. A man takin ah gen leng bangci, na hih bang lianin ah gen dih leng bangci a, kicing dek lo. Tua pen a man ahi ve. A hang, kicing ci leng zaknop ahi ve. A zaknop bek e tua. A zaknop bek in a hang man lo ahi ve. Ahi na, zaknop, man lo. Hi na, dena pen koi sungah bulh theih ziau ding hiam cih leh tun, den ta gen suksuk lai leng hong pai toto in cin. Tun upna le sepna tawh kisai. I Lai Siangtho nidang ciangin ah i sim tak ciang koici tel thei ding. Hih in ah kei tungah thu hong gen maw? Hih in ah ma hun ciang a ding thu a gen maw? Mete. Hehpihna kongkhak a bei khit ciang thu a gen ding hiam? Ahih kei leh ma hun Topa Jesu i sepna hong pai ma thu a gen hiam cih tua i tel theih nading. Paulu i laikhakte sim lehang bang hong gen den hiam cih leh, Paulu i laikhakte in ah upna bek gen den ahi ve. Paulu i Kuate tawh a kihoteh tua? Judah minam ahi lote tawh a kihoteh. Ei Judah minam hi na, Judah mi lo, ei kuate? Gentile-te. Gentile-te tawh a na kiho simin bangci hia? Upna bek tawh vantung gam ngah theih nadinga Paul in gen. Ahi zong Judah-te tawh a kihote bangci hia? Maya bu, maya bu. Tua in ah bang gen hiam cih leh, tua pen i tel nop leh i Lai Siangtho sim zia dih. A veka sim zo lo dih teh, i Lai Siangtho sim dan ding tun kil dih ve. Amen. Nidangte tua dana na na ngaihsun leu cin, na na sim leu cin, Piancil pan Sawltak dong en leng bang hong kihel ding hiam cih leh, gupna, reading the Bible through salvation eyes. Mete, gupna tawh kisai hak dingin mittang tawh i et Lai Siangtho sim ding, mete, sim ding. Ina tua sim lecin Piancil pan na Sawltak dong na simna bang hong om ding hiam cih leh, faith plus works. Upna le sepna tawh hong gen dei ve. Ahi zong Paul i laikhakte sim leuleu leng bang hong, a vekin bel hi lo. Paul i laikhakte pen sim leuleu leng bang teng hong gen hiam cih leh, Khristiante tawh a na kihona ah gamtatna kihel lo, upna bek a na gen sinsenna. Tua pen kilang, koi sung teng pan hiam cih leh, sim sung ni maw tun tua teng. Roma pan, Romans pana bang dong, Philemon. I simsuk dia, i lon ngana. Mate, Marku, Luka, Johan, Sawltakte tangthu, Roma, Korin masa, Korin nihna, Galati, Efesa, Philippi, Kolose, Thessaloni masa, Thessaloni nihna, Timote masa, Timote nihna, Titu, Philemon. Tuna teng en bel i sim nop nadinga, bang hiam, Mate pan i patin a hang a thu a bel Roma pan maw i gen nopna. Tua teng na sim leu cin hin Khristiante tawh a na kihona, Judahte tawh a na kihona hi lo hi. Bang hang, Paul i cih pen kua tunga missionary pai hiam ah? Jute tung hi lo hi ve. Jute tung amah zong pai sawm in a bang ci a, Pasian in na na sam ai na. I theihna tangthu, Macedonia pana sapna aw kilehkik. Tua hi cianga Paul is bang hi a, special i mawk a, special to the Gentiles. Gentile mite i cih cih, tua tungah Paul a special ngin a. Tua khit teh Paul in a Judah mite tawh a na kihona bang om liam leuleu hiam cih leh, Hebrew pana simsuk leng koi dongah, Mangmuhna dongah, tua pen Judahte tawh kihona ngin leh, tua sungah bang hong lut kik hiam cih leh, gamtatna hong lut kik ahi ve. Dena upna, tun gamtatna hong lut leuleu. Tua pen bang hun cianga piang ding? Hehpihna bei takteh kipat kul leuleu ve dena. Dena i simna bang, Mangmuhna lian 14, a neu 14na, upna le sepna hi ci. Kuate i gamtatna le sep upna hiam cih leh, the saints ci ngiat ahi ve. The saints bang, turosin mi siangthote, tua mi siangthote na a upna Jesu gumpa le honpa Jesu a upna bek tawh kicing lo in a bang ci, gamtatna tawh a na lahkhiat uh kul. Tua hi tak ciang tua pen bang hun hiam cih leh, Mangmuhna 14na sim leng bang thu hong kihilh hiam cih leh, Israel minam 12te tungah a hopihna hi ve. I en dia a patna bek en ziau, a thulu en ziau ding. A dang sim nawn lo ding, i hun tam lua maw. He mi 144,000 te bang hi a? He, kuate hi eite? Jew te. Jew te. Aina. Jew te tungah a na hopihna bang om leuleu hiam cih leh, Mangmuhna 7na sung en leuleu zong Jew te mah. Tua hi in hih Jew minam Pasian in ah physical dealing, mate, hih Judah minamte tawh ahih nak leh Pasian in kha thu bek hi lo in ah taksa thu tawh Pasian in na na hopih, na na bang hi a dealings, ei pa na bang ci dia, na na kizoppih zel a ve Pasian in. Tua ahih ciang amau bang ci, upna le gamtatna amau a kisam. Sia Thang Lam Mung i tua amah bang i hong thugenna i genna i cih bang mah banga a tungah vantungah hehpihna a bei khit takte Khristian teng kileng to dih, upna bek tawh hun a bei tak cianga tuate kuate cian dih a, Jew te kipan dei ve, gimna lianpi aina, kum gimna lianpi sungah e, tua sungah bang hih sung munah na upna tawh mi a bu sapi nambat koi sungah hong kiciamteh dih a, siksik i tal ahih kei leh bang i khut ah, mate, tua hong kiciamteh khak loh ding, mate, tua hong kiciamteh loh ding, tua sung mun panah bang upna le gamtatna tawh lak ding a bang ci, ngawngtanna ahi zong bang ahi zong tua munah i upna pen gamtatna tawh lah kul ahi ve. Khristiante leuleu tak ciang kuan hong sepsak? Topa Jesu in hong sepsak. Tua ahih leh pawlkhat in ah bang om zel hiam cih leh, gamtatna le sepna, gamtatna om lo in ah bang ci a, upna in ah a si hi ci om zel ahi ve. En suk lo dia tua koi lai mawk a le. James a lian 2 a neu 24, 26. Mate, 26. Faith without works is bang a, dead. Sepna om lo upna in ah bang ci a, a si hi ci. James a lian 1 a neu 1 sim ni nei, James a lian 1 a neu 1 i vek in ah. Sim dia, ready maw? James a lian, ni mut a suak hia? Thadah huai pian maw tawh. Eng a thuman vive a gen hi ta hi ve. James a lian 1 a neu 1 sim ding. Pasian le Topa Jesu Khrih sila keimah James in leitung mun khempeuh ah kithehthangin a om minam 12te tungah hopihna lai ka hong gelh hi. Kua tungah a gelh hi a? Tua ahih leh dena i gen upna le sepna i cih pen kuate a ding hi a? Judah mite a ding hi mawk a ve. He's talking to the Jews. Amen. Kuate tungah gupna i ngah nadingah dente, tua ahih leh a lungkim lo zong i om khak le maw? A lungkim lo zong na sepna nungta sinsen zo in na um hia? I sepna nungta zo na, nungta dek lo. Bang dena i gen dan i ziau le sepna. Ei sep i gamtatna cih thadah ei nangawn cih thadah Topa Jesu nangawn a kiui pha na hi ve. Luka Lai Siangtho bup sim khin ta hi ve. Cell group na pai uh a le ka cihna. Cell group pai bek hi lo, a vek a i sim khit leh. Tua sungah bang thu John le Topa Jesu thu kigenna bang thu om hiam cih leh, John pen thukham, Judah mite in ah thukham zui, a thu a zui mahmah in a gamtatna uh tawh lak lo ahih ciangin Johan in bang ci a, mawhsak zel ahi ve. Bang ni a mawhsak? No Pasian thu um ung ci hi bangin ah, Pasian deih bangin ah ka gamta uh ci. Meigongte, tagahte, mete, mizawng daipamte na nawlkhin uh hi. Tuate huh in ah panpih na kineihsam uh hangin bang ci a, Mi lakah min na gamtat uh hoih ei ci-a hong muh nading na puatham bek tawh na gamtat uh hi ci ei ve. Tua hi ciangah Johan in ah bang ci, mawhsak ahi ve tua mah biakna zuite ahi na. Kikhel un, na gamtat ziau uh ci, kikhel un ci. Tua pen a gen tak ciang bang, biakna makaite in hih Johan pen maluai bu, mete, na mawhsak ahi ve amah. Topa Jesu leuleu bang ci a, den a i cih teng tawh hong kikhawl. Ahi na, mizawng, meigong, suzuak. Ahi na, hong kikhawl. Mi pampai nawl khin teh hong kikhawl. Tak ciang bang ci, hih pa pen bang ci a, mi gina lo, Judah ngeina bangin ah gamta lo ci leuleu. Ei zong bang ci a, Pasian thu a kihatsak lua leng a tung tham hi. Hat kei lua leng bang ci a, maluai bu. Topa Jesu zong na sim leu cin, Topa Jesu, Topa Jesu, hih pa pen zuhai pa hi ci lai ve Topa Jesu. Na sim kha na uh a tua. Kei gen hi lo ai. He is bang hi a, a wine bibber. Zu uain pen a dawn mawkmawk hi lo bang ci a, a dawndawn pa hi ve. A hiattama dan a genteh lai. Lai Siangtho i kammal ai, nup kei uh a le Luka lian 7 sung na sim leu cin. Tua hi ciangah bang ci, ei peuhmah i gamtatna tawh vantung gam tung het lo ding hi ci a, upna gamtatna om lo, upna in ah a si hi i cih mah banga, i gamtatna in ah bang ci, bangmah themcik zong nungta tuan lo. Gamtatna in ah nungta tuan lo. Nuntakna mahmah nei lo. Hi mawk ai ve. Tua hi ciangah bang a nungta ding kisam? I upna a nuntak ding kisam ai ve. Amen. I upna a nungta dia. Nidang in ah ka sermon ngei, i upna zong a tai suahsuahte hi lo hi a. Lai-ah gamtatna mapia ne aw. Ai na, upna zong tai suah laite. Ai cianga, tua leh i upna zong cingtak zo lo ci a, hell mai hi lo dia, gamtatna lah bang ci a, genna vet om lo, upna lah kicing tuan lo ci a bang ci, hell mai pai kul lo dia. Maluai bu hell tung di tang ei tun. Gen, gen bang ina. Tua hi cianga, baih lo hi maw taw. Minute 40 bang gen tang, gen them gen suk lai ni maw. Hih sung munah. Tua hi leh, i upna zong khauh takinah a kem zo lote hi hang, mete. Tua i upna pen kuan hong kepsak ding? Pasian mah in hong kepsak kei leh vantung gam kitung lo ding ta hi ve. Amen. Lai Siangtho tun sim ding. A thupi deuh maw? Timote nihna a lian 2 a neu 13na. Timote nihna a lian 2 a neu 23, sorry, 13. Second Timote I man ta hia? Manglai in zong simsak in maw, kim tenteh. Zolai in sim phot ni. Amah le a kikhem thei lo ahih manin eite i citak kei zongin amah citak veve ding hi, ci-in a kigenna thuman, thuman mahmah hi. Manglai na sim ni. If we are unfaithful, he remains faithful, since he cannot deny himself. Amen. Hih na bang hong gen lai ve le khiatna. Bang hiam cih leh tua genna, i upna nangawn citak lo Pasian i um zo kei zong kua na citak hi a? Amah na citak hi mawk ahi ve. Amah a cih kua? Topa Jesu na citak ahih cianga, tua ahih cianga bangci, i upna i cihtak zawh luang Pasian i amah cihtakna in ei hong gumkhia ding hi mawk ahi ve. Amen. Tua ahih cianga bangci, i upna in ah gup ngah nading in ah kicing sinsen hi ci-a i muan ngam ding kisam ahi ve. Ei i kicin lohna hi lo bangci, i Topa Jesu kicing. Citak. A tawntung in ah aman um zo. Dena hih i Lai Siangtho simna kua Timote te tung ahi ve ahi na. Tuate i citak zo. Tun khat en lai ding. I cihtak zawh loh dan. Dena Timote i ci a zong hi, Korintu i ci a zong bang hi a tuate pen. He, Khristian te in ah mi kicitak zo ngiat lo. I kicihtak zawh i sak mahmah leh i mi hong muh loh teng, mi hong muh teng suak lo dia maw? A kilangtang a i gamtat ngam teng bek hi zia. Ahi na, tua teng pen a citak hi dep hi, mi muhna dep sa. Korintu na sim ni maw, mi i cihtak lohna. Korintu masa a lian 5, a neu 1 pan 5. Korintu masa a lian 5, a neu 1 pan 5. I man ta hia? Sim ni maw? Note lakah nasia mahmah in lawkite nangawn a gamtat lohte na gamtatna uh hong kigen a, mi khat in ama nukik nangawn a luppihna thu ka za hi. Tua bang kim lai bangci kisak theih ding na hi uh hiam? Note na dah mahmah ding uh hizaw a, tua bang mite pen note lak panin na hepkhiat ding uh ahi hi. Note tawh ka pumpi in ka hong omkhop loh hangin note tawh ka lungsim hong omkhawm a, ka pumpi in note tawh a hong omkhawm zah mah bangin tua banga gamta mite tungah i Topa Jesu min tawh mawhsakna thu i khen khin zo hi. Note na kikhopkhawm uh ciangin i Topa Jesu Khrih vangliatna in eite hong ompih ahih manin note tawh ka lungsimin ka hong omkhawm hi. Topa ni hong tun ciangin tua bang mite kha in hotkhiatna a ngah theih nadingin Satan in amau pumpi a gimsak dingin na piakhia ta un. Amen. Ka gen nop tang ngana hi ve. Tang ngana khat vei sim lai ni. Topa ni hong tun ciangin tua bang mite kha in hotkhiatna a ngah theih nadingin Satan in ama pumpi a gimsak dingin na piakhia ta un. Bang thu gen ahi sungah? Pumpi le kha thu gen ahi ve. I pumpi, Korintu i cih Paulu in Korintu pawlpi tungah lai a khak pen, Korintu i cih pen Khristiante, Pasian thumte uh ahi ve. Ahi hang den a i Lai Siangtho simna bang ci a? Kua kua tawh mawh ci a? A nukik tawh mawh ahi ve. Mang Lai Siangtho sungah bel bang ci hiam cih leh, a pa zi tawh mawh hi ci. A pa zi tawh cih leh kua hi ding a? A pa zi. A nu tawh mawh. Hi mawk ai ve. Tang ngana i sim khit, tang thumna bang ci, tua, tang thumna bang ci, Paul in ah, tuate thu i khen khin zo hi ci. Tuate thu khen, hihte tawh kikhawl nawn kei un ci ai ve. Dena gamtatna hoih lo, a thupi lo dana, dena i genna ciang om e. Tun, hih gamtatna na bang gen hiam cih leh, tang ngana i simna, tua bang mite i kha in ah bang ci, hotkhiatna a ngah theih nading ci, a kha in ah hotkhiatna a ngah thei mawk e. A pumpi koi tung pai ding? Satan tung. Hih Khristiante koi banga gamta thei mawk hi a, a hoih lo teng kigamta thei mawk a ve. Korinthute bang ci, Khristian Pasian thu mi khin napi in, dena gamtatna uh bang ci, mi tawh, a nukik tawh, mete, a nukik ahih kei leh a nu tawh mawh in om khin mah napi in, ahi zong a kha in ah bang ci, vantung gam a pai theih lai. Lai Siangtho in gen ahi ve hotkhiatna. Tua ahih ciangin, ahi zong i gamtat hoih lohna hangah bang, i pumpi pen Satan tung ki-ap ding ahih manin, aina, i pum le khang kikhen dih ta hi ve. I gamtatna khempeuh pen bang ci a, i pumpi sih nading, pumpi ciang hi mai ve. Ka hoih lohna tena bang ci a, vantung gam hong tun lo ding ve. Vantung, sorry, vantung gam pana hong kaikhia ngei lo ding ve. Ahi zong bang ci, ka kha pen bang ci, Pasian, Topa Jesu um khin, Gumpa le Honpa sang khin ta ka hih ciangin ah, ka gamtat lohna hoih nawn lo, ka nungkik, mete, nungkan a siapan gen, backsliding, i nungtolh zongin ah, zaw bang ci, i kha in ah vantung gam ngah teitei ding hi mawk ahi. Pawlkhat in ah kisik kik man kei le ci leuleu ve tu. Kisik kik man le bel bang ci a, vantung gam ngah ding hi tua kai ve. Lai Siangtho sim ding. I kisik kik man lo ang vantung gam kitung thei. Amen. Lai Siangtho tawh sim ding tu. Koi sung om a leh ka bul hi ve aw, mu nawn lo lele. Dawimangpa'n na sem dan hi. Ka vomsak ai ve sung. Korintu nihna, a lian 12, a neu 19 pan 20. Korintu nihna 12, 19 pan 20. Pa do. Siamte khial khong zo thei maw? Om mah hia? 12, 19 pan 20. Kei ta zekai pen dan kei maw? Khai le sim lo dia. Sim ni maw? Note ka mawhna uh a kiphelphel bang khatin na hong ngaihsut khak uh leh tua bang hi lo hi. Lawmte aw, ka hihna khempeuh uh note phattuam nading ka deihna uh tawh Khrih in kote gen ding a hong deih bangin Pasian mai-ah thugenin na ka sem uh hi. Bang hang hiam cihleh note kiangah ka hong tun ciangin note omzia ka na om loh khak ding uh leh note in keima sia bangun na hong muh loh khak ding uh ka lunghimawh hi. Note lakah kitotna, hazatna, hehna, huaihamna, mizahpihna, migensiatna, A tawp dong simsuak ni. Note kiangah ka hong tun ciangin a beisa hunah note tampi tak thangtatin, Kisik bel kisik man lo ve te. A hang bang, a Mang lai kitel zaw danin, i Zo lai kitel pha kei na. Kisik man lo, i kisik man lo a nga bang ci. Vantung gam kitung thei veve. Bang hang, tua in ah bang hong gen hiam cih leh, koi mun dang pan kigen, en kik ding. Bang hang, Pasian i hong ciaptehna kip lo mahmah hi mawk ahi ve. Jesu Gumpa le Honpa in i san khit teh koi dan a hong kiciamteh, Kha Siangtho tawh hong kiciamteh. Tua pen bang dong kimang ding hi a? A tawp dong a, a tawp dong a kimang ding mawk ahi ve. A tawp dong a kimang ding. Tua ahih ciangah i khial themthum den a gamtat hoih lo a i om a, i kisik man kei zong a maw taw, Pasian i hong ciaptehna in ah na khauh lo mahmah, hong ciaptehna in ah na kician lo mahmah ahih ciangah, bang dong Pasian in ah eite hong ciamteh hiam? Efesa lian 4 a neu 30. Efesa lian 4 a neu 30na, a tomin ah, "Grieve not the Holy Spirit." Kha Siangtho na dahsak kei un ci. A tawpna, again, number, "You are sealed unto the day of the end," ci. Note pen ni tawp ni dong bang ci a, a kimang dingin hong kiciamteh hi ci. Tua ahih ciangah Gumpa le Honpa i san takteh bang ci a, Kha Siangtho tawh hong kiciamteh, tua pen bang dong kimang ding? A tawp, ni tawp ni dong kimang ding. Tua ahih ciangah Jesu Gumpa le Honpa in i san khit takteh khial themthum, gamtat hoih lo, mete, kisik man lo, biakinn zong pai man lo, Pasian maipha zong zong man lo. Ahi zong tua mun panin ah Pasian in ei hong ciamteh. Den a i Lai Siangtho simna, den a Kimkim i hong simsakna bang om. I upna pan zong um khin, Jesu sang khin zong um zo nawn lo, ahi na, um zo nawn lo. Tua mun a dongah i om leh zong bang ci? Topa Jesu in ah bang ci a? Amah citakin ei hong len lingleng ahih manin vantung gam kitung veve ahi. Ahi na, i tel thei dia? Tel dekdek maw? Ale. Tot. I mante, i mante. Ai, kikum toto. I mante kikum toto nin maw. Tua ahih ciangin tun thu hong khup ta ning maw. I gen nop tam di ci tua ve uh. Den a i hun kipatna, a tawpna, tuate kikum na discussion a pai ziazia din. I hun bei di ta ve. A tawpna ka thukhupna, nopna, bang thukhup ziau nuam kiam cih leh, Filemon 16na le 18na sungah, Filemon in ah bang ci a, sal khat nei in ah, a salpa bang ci a, taikhia in ah, taikhia, Onesimus taikhia. Paul in ah bang ci, tua na sal taikhia pa. He, maisak in, ahi na, maisak inla, leibat khawng hong neih leh zong bang ci. Keima adingin ah, he, kei a ba hong hisak ta ning ci. Tua hi mawk ahi ve. Tua ahih ciangin Pasian le mihingte i kizopna bang, sal le to danin a i kizop tak ciang, i Topa in bang ci a, ei hih zawh loh teng hong piaksak hi den ahi ve. Topa Jesu in ah tua hi ciang i sep zawh loh, i hoih zawh loh khempeuh teng pen bangci, ama singlamteh tung lawn to hi ta hi ve. I sep zawh loh khempeuh. Tua i lot loh tak ciang Paul in ah bangci a, na salpa i hong leibat khempeuh kei i ka bank account pan ah hong dok in hi mai ve. Teng khat hong bat leh bangci, teng khat hong lo ning. Topa Jesu in ah bangci, a gamtat hoih lohna, hoih lohna khempeuh om nak leh bangci, singlamteh tung pan ken ka si luang ka tankhia hi. Tua kawk den ahi ve. Tua hi ciang a bangci a, gupkhiatna i ngah nadingin ah Jesu i hong gupna, mete, upna in ah ei hong gumkhia zo sinsen hi. I sepna in ah bangci a, hong gumkhia zo ngei lo hi cih tua a thak in ah tuni maw, i tel ding. Tua pen song tun den a i cih bang hi a, i gamtat hoih kei leh koi sungah hong ki-ap dih ei? Satan tung bel hong ki-ap dih ta ve, kua hong ki-ap masa dih kithei tuan lo. Ai na, i thei tuan na, thei tuan lo. Ang pawlkhat i tel lo, a ki-ap khempeuh a sia i tuan lo ei maw? Leitunga mi si masa pen kua hi a, mi hoihpa Abel si masa hi ve. Ai na, a hoihte hong pai baih thei ei maw? Kihoihsak lo lo ding, a hoihte pai masa hi. I phawk ding. A hoih lo khempeuh pai hi tuan lo. Tua zong i phawk ding maw? Ai le Pasian in ah i genna khempeuh thupha hong piaksak ta hen. Thu ngen ni. Kote hong it vanglian Pa Pasian, tuni in ah ka kikup uh na thu nungtate hangin ah ka nuam uh hi. Pa Pasian, nangma sepna tungah kinga-in nangmah hong um zo tawntung dingin ah ka nuntaknate uh Topa khatvei hong puahpha in. Pa Pasian aw, upna sungah khamuanna, nangma sepkhiatna sungah a lungmuang zo ngiat dingin ah thupha hong pia ta in. Ka hunte uh gualzawhna nong piak manin ah lungdamnate hong pulak ung. Ka ciah nadingte uh ah zong lamkal lamsakah accident theihna lauhuainate panin ah hong kem inla, inn lum lo lum hong tun ciat ta in. Jesu khat bek min siangtho suangin thu teng kong ngen uh hi Pa Pasian aw.